Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Житель. Йәшәүсе. Житель Салавата. Салауатта йәшәүсе. Житель Салавата. Салауатта йәшәүсе. Жителя Салавата, который вышел на пикет против коррупции, допросил полицейский. Коррупцияға ҡаршы пикетҡа сыҡҡан өсөн полиция хеҙмәткәре Салауатта йәшәүсенән һорау алды. Жителя Салавата, который вышел на пикет против коррупции, допросил полицейский. Коррупцияға ҡаршы пикетҡа сыҡҡан өсөн полиция хеҙмәткәре Салауатта йәшәүсенән һорау алды. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».